Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang kelima untuk mempelajari ayat dan hikmah dari surah Thaha. Dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insyaallah kita akan membaca ayat 36 sehingga ayat 41. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya dan nota tafsir Ibnu Katsir. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan boleh buka mikrofon dan tanyakan soalan jika ianya berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Jika ada soalan yang lain yang tak kena mengena dengan apa yang tengah kita bahas dalam majlis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan diberikan kesempatan untuk bertanya di akhir pertemuan nanti insya-Allah. Dan surah Thaha masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah yang tema utamanya adalah menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Maka Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surah ini kisah Nabi Musa yang berdakwah ke jalan Allah Subhanahu wa taala dengan perjuangan yang sangat besar, dengan usaha yang sangat besar, dengan penuh kesabaran. Surah ini kita bahagi menjadi 3 pembahasan utama, mula dari ayat pertama sehingga ayat yang ke-8, Al-Quran, pembawa peringatan, dan mula dari ayat 9 sehingga ayat 98, pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa, dan yang terakhir, ayat 99 sehingga ayat yang terakhir dari surah Thaha ini adalah peringatan untuk mengambil pengajaran dari kisah-kisah Al-Quran. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini ayat-ayat yang insya-Allah kita akan pelajari dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Tentunya ayat-ayat ini bukan sahaja kita pelajari sebagai mempelajari kisah dan riwayat Nabi Musa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Quran. Bukan tujuan utama kita untuk mengetahui di mana Musa dilahirkan, siapa nama ibu dia, apa yang terjadi selepas Musa dilahirkan. Perkara-perkara yang berkaitan dengan kisah-kisah tersebut banyak diperincikan oleh para ulama dan termasuk oleh Imam Ibnu Katsir sendiri ada menulis kitab sejarah yang sangat lengkap, di mana sebahagian dari kisah sejarah tersebut Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala khususkan untuk pembahasan tentang riwayat hidup para nabi dan rasul yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Quran. Tapi tujuan yang lebih utama untuk kita mempelajari kisah Nabi Musa di dalam surah ini adalah untuk mengambil pengajaran, sama ada pengajaran secara khusus berkaitan dengan berdakwah seperti yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki untuk diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan seruan dakwah kepada umat manusia. Selain dari itu, banyak pengajaran-pengajaran berkaitan dengan keimanan, pengajaran-pengajaran berkaitan dengan akhlak, adab dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang menjadi pegangan dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan itu yang menjadi tujuan yang lebih utama untuk kita mempelajari kisah ini di dalam surah Thaha. Pada ayat yang ke-36, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Qala qad utita su'laka ya Musa. Qala berkata, atau kita terjemahkan dengan maksud berfirman, kerana yang berkata di dalam ayat ini adalah Allah. Qala, dia berkata, dia berfirman, Allah berfirman, qad utita, sungguh engkau telah diberikan, su'laka, soalanmu, permohonanmu, permintaanmu. Maksudnya, sungguh soalanmu ataupun maaf, sungguh permohonanmu dan doamu telah dikabulkan, ya Musa, wahai Musa. Dalam pertemuan sebelum ini, Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita beberapa soalan, beberapa doa yang dipohon oleh Nabi Musa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Thaha, firman Allah Subhanahu wa taala, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka katsira wa nazkuraka katsira innaka kunta bina basira. Itu bahagian dari doa yang Nabi Musa pohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah terus menjawab Nabi Musa dengan firman-Nya, qad utita su'laka ya Musa. Sungguh apa yang kau pohon, apa yang kau pinta telah pun dikabulkan, wahai Musa. Tentu dari apa yang kita pelajari dalam ayat-ayat sebelum ini berkaitan dengan doa yang dipohon oleh Nabi Musa, tentu apa yang Nabi Musa pohonkan berkaitan dengan kemudahan yang dia minta dari Allah Subhanahu wa taala ketika Allah Subhanahu wa taala menyuruh dia untuk berdakwah kepada Firaun. Tentunya perkara ini belum lagi terjadi semasa Allah Subhanahu wa taala menyampaikan firman ini kepada Nabi Musa. Maksudnya, Nabi Musa belum lagi pergi ke Mesir. Nabi Musa belum lagi berjumpa dengan Firaun. Nabi Musa belum lagi menyampaikan seruan dakwah kepada Firaun. Nabi Musa belum lagi menzahirkan mukjizat dari Allah Subhanahu wa taala kepada Firaun. Maknanya, sebahagian dari apa yang Nabi Musa pohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala, ianya berkaitan dengan perkara-perkara yang belum lagi terjadi. Maka, apa maksud dari jawaban Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa ini, qad utita su'laka ya Musa, sesungguhnya telah diberikan, telah dikabulkan kepadamu apa yang engkau pohonkan itu. Ini maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala telah pun memberikan jaminan kepada Nabi Musa bahwa apa yang engkau pohon, apa yang engkau minta, mesti Allah Subhanahu wa taala berikan mengikut kepada masa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Dan itu nanti pengajaran di antara pengajaran yang penting yang berkaitan dengan diri kita, kerana kita banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, banyak permintaan, permohonan yang kita pinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaqad mananna 'alaika marratan ukhra. Dan sungguh kami telah memberikan kepadamu kurnia yang lain pada satu ketika dahulu. Artinya, selain Allah Subhanahu wa taala menjamin kepada Nabi Musa, memberikan jaminan kepada Nabi Musa bahwa Allah mesti mengabulkan apa yang dia pinta, Allah Subhanahu wa taala juga mengingatkan kepada Nabi Musa bahwa telah banyak kurnia yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Musa, meskipun pada ketika itu Musa tidak memohon, Musa tidak meminta kepada Allah Subhanahu wa taala perincian tentang perkara-perkara baik yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepadanya. Kita tengok apa yang dikatakan oleh Al-Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan perkara ini. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, qala qad utita su'laka ya Musa. Allah berfirman, engkau telah dikabulkan permintaanmu wahai Musa. Walaqad mananna 'alaika marratan ukhra, dan sungguh kami telah memberikan kurnia kepadamu pada satu ketika dahulu. Artinya Allah memberikan jaminan kepada Nabi Musa pada apa yang dia pohon, dan Allah mengingatkan Nabi Musa akan banyaknya kurnia
yang Allah telah berikan kepada Nabi Musa, meskipun dahulu Nabi Musa tidak lagi berdoa memohon perincian perkara itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, ini adalah jawaban dari Allah kepada Rasulnya Musa. Allah berjanji untuk mengabulkan apa yang dipohon, apa yang dipinta oleh Nabi Musa, atas apa yang dia pinta kepada Tuhannya. Ia juga mengandungi peringatan akan nikmat Allah yang terdahulu ke atasnya. Pengajaran dari dua ayat ini untuk kita adalah, sebagaimana dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari sahabat Nabi SAW, Abu Hurairah radhiyallahu an, hadis yang seingat saya dalam pertemuan yang lepas pun saya dah bacakan, di mana Abu Hurairah menyampaikan satu hadis qudsi yang Abu Hurairah dengar dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana dalam hadis qudsi itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampaikan kepada kita apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang dijawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketika hamba di dalam solat membaca surah Al-Fatihah. Ketika seorang hamba di dalam salatnya membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawab, Hamidani abdi, hambaku memujiku. Ketika hamba membaca ayat selanjutnya, Ar-Rahmanir Rahim, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawab, Majjadani abdi, hambaku mengagungkanku. Dan ketika hamba membaca Maliki Yaumiddin, Allah yang memiliki hari pembalasan, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawab apa yang dibaca oleh hambanya itu dengan firman-Nya, fawada ilayya abdi, hambaku menyerahkan urusannya kepadaku. Dan ketika kita hamba membaca di dalam salat kita, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawab, ini haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Ini adalah antara aku dengan hambaku, dan hambaku layak untuk mendapatkan apa yang dia pohon. Hambaku mesti mendapatkan apa yang dia pinta. Dan ketika hamba berdoa di dalam surah Al-Fatihah dengan membaca ihdinas siratal mustaqim, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawab, haza li abdi wa li abdi ma sa'al. Ini adalah apa yang dipinta oleh hambaku, dan hambaku layak untuk mendapatkan apa yang dia pohon. Sehinggalah ketika kita sempurna membaca surah Al-Fatihah hingga firman-Nya ghairil maghdubi alaihim waladdallin, maka Allah Subhanahu wa taala akan kembali menjawab, haza li abdi wa li abdi ma sa'al. Ini adalah bahagian dari permohonan hambaku, dan hambaku berhak untuk mendapatkan apa yang dia pinta. Allah Subhanahu wa taala setiap masa kita solat dan membaca surah Al-Fatihah, Allah menjawab soalan-soalan kita. Allah memberikan janji kepada kita untuk memberikan pengabulan atas apa yang kita pohon kepadanya. Maka apa yang Allah Subhanahu wa taala dahulu kurniakan kepada Nabi Musa, Allah Subhanahu wa taala juga berikan kepada kita. Perbezaannya adalah, adakah kita percaya dengan janji yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan itu ataupun tidak? Nabi Musa yakin dan percaya dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan kepadanya. Adakah kita pun sama ketika kita tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada kita maklumat itu, adakah kita percaya dengan yakin bahwa setiap kali kita membaca surah Al-Fatihah, Allah Subhanahu wa taala akan terus menjawab soalan-soalan, akan terus menjawab permohonan-permohonan kita yang kita baca di dalam surah yang mulia tersebut. Itu pengajaran yang pertama berkaitan dengan pengabulan dari Allah Subhanahu wa taala akan doa Nabi Musa. Yang kedua adalah Allah Subhanahu wa taala pun banyak memberikan kepada kita kurnia pada perkara-perkara yang kita mungkin terlupa ataupun tidak meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah Subhanahu wa taala
tengah uji kita dengan kesusahan, dengan penyakit misalnya, maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita disembuhkan dari penyakit itu. Allah kabulkan apa yang kita pohon, Allah berikan kepada kita kesehatan. Jika kita berpikir kembali, kita akan sedar, kita akan tahu bahwa sebelum kita sakit, Allah telah bertahun-tahun memberikan kepada kita kesehatan. Pada keadaan yang dahulu boleh jadi kita terlupa untuk berdoa kepada Allah. Maknanya, realiti kehidupan kita pun mengisyaratkan kepada kita, walaqad mananna 'alaika marratan ukhra. Sungguh kami telah memberikan kepadamu kurnia yang lain yang jauh lebih besar dari itu satu ketika dahulu. Sehingga tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ujian akan datang kepada kita, kesusahan akan datang kepada kita. Seakan-akan ketika kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika kesusahan itu datang kepada kita, kita rasa bahwa Allah Subhanahu wa taala jauh dari kita, Allah tidak mahu menolong kita, Allah tidak memberikan kemudahan kepada kita. Kita terlupa dengan ayat tadi, walaqad mananna 'alaika marratan ukhra. Sungguh dahulu kami telah memberikan kepada kamu banyak kurnia yang lain yang seringkali kita terlupa. Nabi Musa adalah seorang manusia, maka Allah Subhanahu wa taala ingatkan kepada Nabi Musa banyak kurnia Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepadanya satu ketika dahulu yang dia belum lagi ada kemampuan untuk berdoa. Dia tak ada lagi kemampuan untuk berdoa kepada Allah, tapi Allah Subhanahu wa taala sudah berikan kepadanya kurnia. Maka dulu pun kita tak pandai berdoa kepada Allah, dulu pun kita terlupa untuk berdoa kepada Allah, tapi jika kita berfikir betapa banyak kurnia, kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Apa maksud dari tadi yang saya katakan tadi? Musa tak lagi boleh berdoa kepada Allah. Tentunya masa Musa masih bayi, ya tak lagi boleh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu di antara yang nanti disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat-ayat yang memberikan perincian kepada Nabi Musa tentang kurnia-kurnia besar yang dulu Allah berikan kepada Nabi Musa, yang pada sebahagiannya Nabi Musa belum lagi ada kemampuan untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah ini yang pertama, firman Allah Subhanahu wa taala, "Iz auhayna ila ummika ma yuha." Dan ketika kami ilhamkan kepada ibumu apa yang telah kami ilhamkan. Artinya Musa masih baru dilahirkan, Allah Subhanahu wa taala dah berikan kurnia perlindungan kepadanya. Bukan kerana Musa berdoa ketika itu kepada Allah, bukan kerana Musa ketakutan dan memohon menadahkan kedua tangannya kepada Allah, tapi kerana kemuliaan ibunda Nabi Musa yang Allah Subhanahu wa taala berkehendak dengan ibunda yang mulia ini, Allah Subhanahu wa taala pelihara Nabi Musa dari satu petaka besar yang terjadi kepada kebanyakan bayi-bayi lelaki yang lahir pada tahun itu. Ada satu perkara lain berkaitan dengan ayat ini. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Iz auhayna ila ummika ma yuha." Yang untuk memberikan kepada kita kemudahan dalam memahami ayat ini, terjemahan dari ayat ini adalah, kami ilhamkan kepada ibumu apa yang telah kami ilhamkan. Pada hakikatnya, ayat yang tengah kita baca ini ianya berbunyi auhayna, yang terjemahan lafziah untuk perkataan ini adalah kami wahyukan. Iz auhayna ila ummika ma yuha. Ketika kami wahyukan kepada ibumu apa yang diwahyukan kepadanya. Dan ini menjadi satu perbincangan di antara sebahagian ulama, di mana ada sebahagian ulama Islam yang berpandangan bahwa ini, ayat ini, dan beberapa ayat Al-Quran yang lain menunjukkan ada nabi di kalangan kaum perempuan. Ada nabi di kalangan kaum perempuan. Tentunya keyakinan tentang ada nabi dari kalangan kaum perempuan, ia adalah keyakinan yang juga ada pada umat-umat terdahulu, di mana
Umat Yahudi yakin akan adanya nabi dari golongan kaum perempuan. Tapi kewujudan nabi di kalangan kaum perempuan di dalam kefahaman ulama Islam hanya ada pada sedikit ulama yang berpandangan demikian. Di antaranya adalah Al-Imam Ibnu Hazm rahimahullahu ta'ala. Beliau berpandangan bahwa ada beberapa orang nabi dari kalangan kaum perempuan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan ceritanya di dalam Al-Qur'an. Di antaranya yang mengikut kepada pandangan Ibnu Hazm adalah Maryam, ibunda kepada Nabi Isa, dan ibunda kepada Nabi Musa. Apa alasan dari pandangan ini? Sebab melihat kepada zahir perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini, di mana Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan auhayna, yang makna asas dari perkataan auhayna adalah kami wahyukan. Tapi pandangan itu adalah pandangan sedikit para ulama, di mana majoriti dan kebanyakan para ulama tetap berpegangan kepada pandangan bahwa para nabi dan rasul yang Allah Subhanahu wa taala utus berasal dari kalangan kaum lelaki, bukan untuk merendahkan kaum perempuan, tapi perintah untuk menjalankan seruan dakwah dan berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala adalah tugasan yang berat yang Allah Subhanahu wa taala hanya berikan kepada kaum lelaki, di mana ia tidak menunjukkan kaum perempuan tidak mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, tapi kenabian dan kerasulan. Bukan sahaja kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, tapi ia juga tanggung jawab. Juga di antara yang boleh mematahkan pandangan sebagian ulama yang mengatakan para nabi boleh ada dari kalangan kaum perempuan adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam Al-Qur'an. Boleh tuan-tuan dan puan-puan buka mushaf Al-Qur'an, Surah An-Nahl, Surah An-Nahl, Surah An-Nahl ayat 68, Surah An-Nahl surah 16 ayat 68. Ianya tuan-tuan dan puan-puan boleh jumpai pada muka surat 274. Surah An-Nahl ayat 68. Ayat ini mematahkan pandangan ulama yang menggunakan ayat yang tengah kita pelajari ini sebagai dalil bahwa boleh jadi ada nabi dari kalangan kaum perempuan, sebab Allah sebutkan wa auhayna, dan kami wahyukan. Di sini dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan yang sama. Wa auha rabbuka ilan nahli an ittakhidhi minal jibali buyuta wa minasy syajari wa mimma ya'rishun. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan Tuhanmu memberikan ilham kepada lebah. Di mana perkataan yang Allah sebutkan di dalam ayat ini, yaitu auha, adalah perkataan yang sama dengan perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan untuk memberikan ilham kepada ibunda Nabi Musa, yaitu Allah memberikan ilham kepada lebah. Jika ayat ini ditafsirkan bahwa Allah memberikan wahyu kepada ibunda Nabi Musa, maka ayat lebah tadi pun akan kita terjemahkan dengan maksud Allah memberikan wahyu kepada lebah, maka lebah adalah nabi dan rasul. Itu logiknya. Jika ayat ini kita terjemahkan dengan maksud memberikan wahyu, maka ayat lebah pun akan diterjemahkan dengan terjemahan yang sama. Tapi dua ayat ini ketika digunakan perkataan memberikan auha ataupun auhayna di dalam ayat ini, maksudnya Allah Subhanahu wa taala memberikan ilham, Allah Subhanahu wa taala membisikkan kepada ibunda Nabi Musa. Sama ada ia datang melalui mimpi, sebagaimana yang disebutkan oleh sebagian ulama bahwa rasa khawatir dan takut ibunda Nabi Musa akan keburukan yang boleh menimpa anaknya membuat dia terus terfikir-fikir akan perkara itu, dan Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada ibunda Nabi Musa bagaimana cara menyelamatkan bayinya. Atau ianya boleh jadi satu maklumat, satu ilmu yang Allah Subhanahu wa taala bisikkan
ke dalam hati ibunda Nabi Musa untuk melakukan perkara itu. Apa perkara yang dimaksudkan yang membuat ibunda kepada Nabi Musa melakukan apa yang diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan pada permulaan ayat yang ke-39 ini bukan 36 tapi 39. Anik zifihi bitabut, letakkanlah anakmu di dalam peti. Faqdhifihi fil yam, kemudian lepaskanlah peti itu ke dalam sungai. Falyulqihil yamu bisahil, maka biarlah nanti air sungai itu akan membawanya terdampar ke tepi sungai. Al-Imam Ibnu Katsir menyebutkan cerita berkaitan dengan perkara ini, misalnya Allah memberikan ilham kepada ibunda Nabi Musa ketika dia menyusukannya dan takut Fir'aun dan pengikutnya akan membunuh bayi itu. Di mana Musa dilahirkan pada tahun yang mereka, kaum Fir'aun, membunuh semua anak-anak lelaki. Karena ada ramalan dari tukang-tukang ramal Fir'aun bahwa akan terlahir pada tahun itu, tahun kelahiran Nabi Musa, seorang bayi dari kalangan Banu Israel, seorang bayi dari kalangan Banu Israel yang akan menghancurkan kerajaan Fir'aun. Maka kepercayaan Fir'aun akan tukang-tukang ramalnya membuat dia memutuskan untuk membunuh semua bayi lelaki yang terlahir pada tahun itu dari kalangan Banu Israel. Maka mungkin dijumpai puluhan bayi lelaki yang lahir pada tahun itu semua dibunuh oleh Fir'aun, oleh askar-askar Fir'aun. Ini yang menjelaskan kepada kita kenapa abang kepada Nabi Musa selamat tak terbunuh, karena dia terlahir sebelum tahun yang tukang ramal itu mendakwa bahwa bayi yang akan menghancurkan kerajaan Fir'aun terlahir pada tahun itu, sedangkan Nabi Harun lahir pada tahun sebelumnya. Maka ilham yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada ibunda Nabi Musa, sama ada ilham itu datang melalui mimpi ataupun bisikan ke dalam hatinya, adalah seperti yang tadi disebutkan dalam ayat yang diperincikan oleh Imam Ibnu Katsir di sini dengan mengatakan, maka ibunya meletakkannya di dalam satu peti, dalam satu kotak, dan melemparkan kotak tersebut ke dalam sungai, di mana kotak tersebut diikat dengan tali yang disambungkan ke rumah ibunda Nabi Musa. Maknanya suara air sungai akan menutupi suara tangisan bayi itu. Sehingga jika bayi tersebut lapar, tali akan ditarik dan bayi tersebut akan disusukan kembali oleh ibundanya, kemudian diletakkan balik ke dalam peti tersebut dan dibiarkan terikat peti tersebut di dalam sungai, sehingga suatu hari ikatannya terlepas dan ia terbawa air sungai yang membuatnya menjadi sangat sedih. Ini yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala pada surah Al-Qasas ayat yang ke-10, selepas ibunda kepada Nabi Musa kehilangan Nabi Musa. Allah berfirman, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, dan sepeninggalannya selepas Nabi Musa terpisah dari ibunya, menjadilah hati ibu Musa kosong. Hatinya dah kosong. Anak yang dia sayang, yang masih menyusu kepadanya, hilang. Talinya terputus. In kadat la tubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha. Dan ia nyaris-nyaris menyatakan perihal anaknya itu dengan terus terang. Kesedihan yang ada pada hatinya, jika dia tak kawal, jika dia tak tahan, maka dia akan menjerit, anak saya hilang, anak saya hilang. Jika dia menjerit, tentu dia akan ditangkap sebab menyembunyikan orang yang tengah dicari-cari oleh Fir'aun untuk dibunuh. Maka kesabaran dan kekuatan yang Allah Subhanahu wa taala tanamkan ke dalam hati ibunda Nabi Musa ini juga di antara jalan yang menyelamatkan Nabi Musa, supaya ia tetap di antara orang-orang yang beriman kepada Allah. Dan air sungai itu membawa Musa ke istana Fir'aun, yang Allah firmankan di dalam surah Al-Qasas
Ayat yang ke-8, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwa wa hazana. Setelah itu Musa dipungut oleh orang-orang Fir'aun, oleh ahli keluarga Fir'aun. Kesudahannya Musa akan menjadi musuh dan menyebabkan duka cita bagi mereka. Ini bermaksud ia ada perkara yang telah ditakdirkan dan ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau seperti yang Allah firmankan pada ayat yang ke-39 ini, ya'khudhu aduwwul li wa aduwwullah, supaya Musa dipungut oleh musuhku dan musuhnya. Wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni, dan aku memberikan kamu cinta daripadaku. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala memelihara Musa yang masih bayi itu, yang terlempar sehingga berada di istana Firaun. Allah Subhanahu wa taala memeliharanya dengan menanamkan kecintaan kepada Nabi Musa di dalam hati istri kepada Firaun. Istri kepada Firaun yang kemudian menjadi ibu angkat kepada Nabi Musa. Istri kepada Firaun yang kemudian sangat mencintai Nabi Musa. Istri kepada Firaun yang kemudian meyakinkan Firaun untuk memelihara anak tersebut. Karena seperti yang disebutkan oleh sebagian ulama tafsir, semua orang yang memandang Nabi Musa ketika Nabi Musa masih kecil, semua akan jatuh cinta akan keindahan wajah Nabi Musa ketika dia kecil. Sampai Fir'aun, manusia yang paling sombong ketika itu, ketika dia melihat wajah Musa alaihissalam, Fir'aun pun cinta kepada kanak-kanak kecil itu, kepada bayi tersebut. Ini yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, dan ya'khudhu aduwwul li wa aduwwullah, di sana musuhku dan musuhnya akan mengambilnya. Musa dibawa ke istana Firaun, dan aku memberikan kamu cinta daripadaku. Ini bermaksud bahwa aku, yaitu Allah Subhanahu wa taala, membuat musuhmu, yaitu Firaun, dan orang-orang yang berada di istana Firaun semuanya mencintaimu. Bukan sampai di situ, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada Nabi Musa kurnia-kurnia besar yang Allah berikan kepada Nabi Musa pada masa yang Nabi Musa belum lagi boleh menadahkan kedua tangannya untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Nabi Musa dalam firman-Nya, walitusna ala aini, supaya engkau dibela dan dipelihara dengan pengawasanku. Walitusna'a ala aini, supaya engkau dibela, dipelihara, dibesarkan atas pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga menceritakan kepada Nabi Musa perkara lain, perkara besar yang lain, yang boleh jadi dahulu tidak diketahui oleh Nabi Musa. Bagaimana dia boleh besar di dalam istana Fir'aun. Allah menceritakan, istamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala may yakfuluh. Ketika kakakmu, saudara perempuanmu, pergi lalu berkata, mahukah aku tunjukkan kamu kepada orang yang boleh memeliharanya. Ini karena seperti yang diceritakan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, berasaskan kepada satu ayat di dalam Al-Qur'an. Nabi Musa ketika berada di dalam istana Fir'aun, dan Nabi Musa dicintai oleh semua yang berada di istana Fir'aun. Nabi Musa menolak untuk menyusu kepada mana-mana perempuan yang mahu menyusukannya. Dia menolak untuk menyusu kepada sesiapapun. Sehinggalah kakak kepada Nabi Musa yang bekerja di istana Fir'aun menawarkan kepada ahli keluarga Fir'aun untuk mencari seseorang yang mungkin boleh merawat Nabi Musa, yang mungkin boleh memberikan susu kepada Nabi Musa. Siapakah orang yang ditawarkan?
oleh kakak kepada Nabi Musa, yang tentunya ahli keluarga Fir'aun tiada seorang pun yang tahu bahwa perempuan yang bekerja di dalam istana itu hakikatnya adalah kakak kepada Nabi Musa. Dan mereka pun tak akan tahu bahwa perempuan yang dicadangkan oleh kakak kepada Nabi Musa untuk merawat dan menyusukan Nabi Musa adalah ibunda kandung kepada Nabi Musa. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, apabila Musa diterima masuk ke dalam istana Fir'aun, dia menolak untuk menyusu kepada mana-mana perempuan yang mahu menyusukannya. Sehinggalah Allah Subhanahu wa taala firmankan, "Faraja'naka ila ummika kai taqarra 'ainuha wa la tahzan." Maka dengan jalan itu kami mengembalikanmu kepada ibumu supaya tenang hatinya dan supaya dia tidak bersedih. Supaya ibunda kepada Nabi Musa tahu bahwa apa yang Allah ilhamkan kepadanya, sama ada Allah perlihatkan kepadanya melalui mimpi atau bisikan yang datang ke dalam hatinya, adalah sesuatu yang ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah telah pun mengembalikan Nabi Musa kepada ibunda kandungnya, di mana ibunda kandung kepada Nabi Musa adalah ibu yang kemudian menyusukan Nabi Musa. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan kepada Nabi Musa bukan dengan menjauhkan Nabi Musa dari musuhnya, tapi Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan kepada Nabi Musa dengan memasukkan Nabi Musa ke istana musuhnya. Maka dalam kehidupan ini banyak rahsia-rahsia yang Allah Subhanahu wa taala mahu berikan kepada kita. Banyak kebaikan-kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita yang pada hakikatnya dulu kita anggap sebagai satu kesusahan. Allah Subhanahu wa taala uji kita dengan satu kesusahan. Siapa yang tahu bahwa di sebalik kesusahan yang besar itu Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada kita. Justru disitulah Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan kepada kita. Bahkan ada seorang penyair Arab yang mengatakan, jazallahu anni syada'ida kulla khairin araftu biha aduwi min sadiqi. Penyair itu mengatakan, semoga Allah membalas segala musibah yang menimpaku dengan kebaikan. Semoga musibah itu Allah balas dengan kebaikan. Kerana dengan musibah dan kesusahan yang Allah timpa kepada kita, kita akan tahu orang yang benar-benar baik kepada kita dan orang yang tidak peduli akan kita. Maknanya Allah banyak memberikan kepada kita kebaikan di sebalik ujian yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada kita, dan itu yang Allah ceritakan kepada Nabi Musa, dan itu yang Allah Subhanahu wa taala ingatkan kepada kita bahwa satu ketika dahulu banyak kebaikan-kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita masa kita belum lagi berdoa kepadanya, masa kita tak lagi memohon kepadanya, tapi Allah tetap memberikan semua kebaikan itu kepada kita. Wa qatalta nafsan fanajjayna minal ghammi wa fatannaka futuna. Dan juga dulu semasa engkau membunuh seorang lelaki, lalu kami selamatkan engkau dari kesusahan itu, dan kami telah melepaskan engkau berkali-kali dari berbagai ujian dan cobaan. Artinya ini pun terjadi satu ketika dahulu ketika Musa sudah dewasa, di mana terjadi satu kezaliman yang dilakukan oleh seorang askar Mesir ataupun seorang penduduk Mesir kepada seorang dari Banu Israel. Maka Musa sebagai seorang manusia yang memiliki hati yang bersih, dia tidak suka melihat ada kezaliman dilakukan di hadapannya. Maka dia pun menolong orang yang terzalimi itu. Tapi perbuatan Musa menolong orang yang terzalimi itu menyebabkan orang yang zalim tersebut mati terbunuh. Tentunya tiada kesengajaan dari Musa untuk membunuh. Yang Musa mahu lakukan pada ketika itu adalah menyelamatkan orang yang terzalimi. Tapi tentunya perbuatan itu dah pun terjadi.
orang Mesir tadi telah pun mati terbunuh. Maka berita yang tersebar kepada ahli keluarga Fir'aun adalah Musa telah membunuh seorang penduduk Mesir. Maka dia layak untuk mendapatkan hukuman mati. Dia layak untuk mendapatkan hukuman bunuh. Sehingga kerana tahu perkara itu, Musa pun melarikan diri dari Mesir dan pergi ke negeri Madian. Al-Imam Ibn Katsir mengatakan itu apa yang terjadi pada Musa kerana keluarga Fir'aun berniat untuk membunuhnya. Maka dia menyelamatkan diri dari mereka sehingga sampai ke mata air di negeri Madian. Ini yang Allah firmankan, falabitha sinina fi ahli Madiana thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Falabitha, kemudian engkau tinggal sinina, beberapa tahun, fi ahli Madian, di penduduk negeri Madian, thumma ji'ta, kemudian sekarang engkau pun telah datang. Engkau pun telah datang dan Musa telah pun mendapatkan wahyu dari Allah ala qadarin, sesuai dengan tempoh masa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya Allah berfirman kepada Nabi Musa bahawa sesungguhnya dia telah duduk bersama dengan penduduk Madian setelah melarikan diri dari kejaran Fir'aun dan para pengikutnya. Dalam tempoh masa itu, Musa bekerja untuk menggembalakan ternak untuk bapa mertuanya sehingga masa yang ditetapkan untuk pekerjaannya berakhir, iaitu 8 sehingga 10 tahun. Kemudian Musa datang sesuai dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah tanpa ada perjanjian sebelumnya. Allah Subhanahu wa taala memilih untuk memberikan wahyu kepada Nabi Musa dalam perjalanan yang telah kita sebutkan sejak beberapa pertemuan yang lepas. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di manakah letak negeri Madian? Negeri Madian adalah negeri yang terletak lebih kurang berada di Jordan sekarang. Kawasan Jordan adalah negeri yang dahulu disifatkan, dinamakan sebagai negeri Madian, negeri yang Nabi Musa dulu pergi untuk menyelamatkan dirinya. Di mana masyarakat Madian pada ketika itu adalah masyarakat yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada sebahagian pandangan ulama mengikut kepada ajaran yang dibawa oleh Nabi Shu'aib, wallahu taala a'la wa a'lam. Dan pada ayat yang terakhir, ayat 41, Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan aku telah memilihmu untuk menjadi rasulku. Di sini Allah Subhanahu wa taala melantik Nabi Musa menjadi nabi dan melantik Nabi Musa untuk menjadi seorang rasul. Ini yang telah kita sebutkan dalam beberapa pertemuan yang lepas, bahwa Allah Subhanahu wa taala melantik Nabi Musa untuk menjadi nabi dan rasul pada satu masa. Berbeza dengan sebahagian nabi-nabi yang lain yang masa di mana mereka dilantik menjadi nabi berasingan dengan masa yang mereka diperintahkan untuk menyampaikan seruan dakwah kepada orang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilantik menjadi nabi secara rasmi dengan kedatangan Jibril yang mewahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 5 ayat pertama dari surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baru beberapa masa selepas itu Allah Subhanahu wa taala turunkan perintah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah. Sedangkan Nabi Musa, pada masa itulah Nabi Musa mendapatkan wahyu dari Allah, dan pada masa itulah Nabi Musa terus diperintahkan untuk pergi berdakwah kepada Fir'aun. Dan terakhir yang dikatakan oleh Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala adalah, ini bermaksud Allah telah memilih dan melantikmu untuk menjadi utusannya seperti yang Allah kehendaki dan menurut apa yang Allah mahu. Artinya apa yang terjadi adalah seperti yang Allah Subhanahu wa taala mahu, seperti yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, banyak pengajaran-pengajaran dari kisah Nabi Musa ini. Di antara pengajaran yang penting untuk menjadi pegangan bagi kita di dalam kehidupan kita adalah Allah mesti menjawab
doa kita. Allah mesti mengabulkan apa yang kita pohon. Allah mesti menjawab doa kita dan mengabulkannya pada masa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Artinya boleh jadi kita menyangkakan satu kebaikan ingin segera kita dapatkan dan kita sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kebaikan itu kita dapatkan. Tapi Allah Subhanahu wa taala menundanya sehingga tempoh masa tertentu. Ini menunjukkan bahwa kebaikan adalah pada tempo masa yang Allah Subhanahu wa taala tentukan itu. Dan juga ia memberikan kepada kita kesempatan untuk lebih banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan jika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian apa yang kita pohon terus kita dapatkan, maka ia bermaksud kita satu kali berdoa dan terus mendapatkan hasil dan kita tidak akan mengulang doa itu. Tapi jika doa kita tidak segera dikabulkan, maka kita akan sentiasa mengulangnya. Hari ini kita berdoa, esok kita berdoa lagi, lusa kita berdoa lagi, kemudian berdoa lagi, maka akan lebih banyak ibadah yang kita lakukan menunjukkan Allah suka mendengar kita berdoa kepadanya. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Terkadang kita tengah makan di kedai dan datang seorang pengemis meminta kepada kita. Terkadang kita memberikan bantuan kepada dia bukan kerana kita cinta kepadanya, tapi maaf, mungkin pada sebagian keadaan ada orang yang segera memberikan bantuan kepadanya kerana tak selesa dia ada di tepi kita masa kita tengah makan. Kita mahu agar dia segera pergi. Terkadang ada keadaan macam itu. Bayangkan jika Allah Subhanahu wa taala tak suka dengar doa kita. Kita doa sekejap saja terus diberikan. Kenapa tak suka mungkin dengan mendengar doa kita? Tapi jika Allah Subhanahu wa taala suka dengan doa kita, maka Allah akan perkenankan kita untuk banyak berdoa kepadanya dan Allah mesti kabulkan pada tempoh masa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Pengajaran yang kedua, Allah telah memberikan kepada kita kurnia yang lebih besar dari kebanyakan doa yang kita pohon. Kita sakit, kita minta kepada Allah untuk sembuhkan dari penyakit itu. Yang hakikatnya, kesihatan yang Allah berikan kepada kita berpuluh-puluh tahun, itu lebih besar dari apa yang kita pohon sekarang. Dulu kita tak pohon pun, Allah berikan yang banyak itu. Kadang kita kesusahan, kita minta kepada Allah untuk dimudahkan dari kesusahan itu. Dulu banyak kurnia besar dari Allah Subhanahu wa taala yang lebih besar dari apa yang menimpa kita sekarang telah pun Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Maka dua perkara ini mesti kita ingat. Doa kita mesti dikabulkan oleh Allah dan yang kedua, Allah telah banyak memberikan kepada kita kurnia-kurnia yang lebih besar dari apa yang kita pohon. Allah telah banyak memberikan kepada kita kurnia-kurnia meskipun dulu kita lupa untuk berdoa, meskipun pada ketika itu kita tidak memintanya pada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, Allah menguji para rasul dengan ujian yang berat. Ia menunjukkan kepada kita bahwa ujian bukanlah tanda kemurkaan Allah. Jika ujian dan kesusahan adalah tanda Allah tak suka dengan seseorang, mustahil Allah berikan kesusahan kepada para nabi dan rasul. Tapi ujian Allah Subhanahu wa taala berikan untuk memantapkan keimanan. Ujian Allah berikan kepada seorang untuk menguji kesabaran. Ujian Allah berikan kepada seorang untuk meninggikan darjah kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan itu yang kita harap dari ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada kita. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Ini yang boleh saya kongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga ada manfaat, kebaikan dari apa yang kita pelajari dan tak ada soalan lagi yang lain selain dari soalan tadi yang telah saya jawab. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Ada sesiapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada mungkin soalan lagi yang lain? Okey, syukran. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Syukran. Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Jazakumullah khairan. Terima kasih Ustaz. Syukran. Terima kasih Ustaz.